Patumi niphai 8 arni number 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara number 2 Bijuli Botor Teron arong along APHLC amei kangni pon along bang 15 Congress asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun. Lapen BJP asong pen inut APHLC asong along chepa-okdun mei along Mondor Sing Ingti pen mei chepahemphu pon. Lapen non kevangji election Duarbagori constituency pen a-candidate lake Mondor Sing Ingti henlo puta akehai J I Kathar pen ningje pon. Pini labangso APHLC amei along bang 100 sose armu chetongdun pen mei mesen pen pachun pon. Lapen alohi aman pen chetongdun lake APHLC President J I Kathar, Vice President Rajen Tisso, Dhansiri candidate Mensing Tokbi, Sarupathar candidate Bapuram Terang, Angel Ingti spokesperson, LA President Samson Teron, Secretary Pranjal Kro atum chetongdun pen mei mesen pen pachun pon. Kohora pen Rishan Ingti, TK News, Karbi Anglong. Rong asar atum ta jongsi aron pen arong charire ke alangli rong ke the ta the thekthe. Lapen ke ajahak atum ke katjui titi. Lasonsi arong cheprat jampo, anke arongso dukrei titi. Along pen ke don thom ta erong lo, along pen ke don ingkoi ta erong lo, along pen ke edon ver ta erong lo, la nangkedo-i lason helo. Lapen hala aron keklem, aron ateng keklem, kachinidunde apot eson abang ke. Lapen aron pen keklemde apot, lapen kachinidunde apot, aron kachinidunde apotsi aning kejangjedun titi. Lapen apot ilitum arong ta the thekthe. Itum adet ta adang abang ke the-olo. Seta non ilitum cherai thekthedet la aron kethekthe pen apot. Pirthe aron, India adet aron lahelo, dei. India adet kekim aron lahelo. Ador apak ta the-o, ador 325. Lake dukan bethe ta long, ninghok ta long labang ke. Bookstall along an mate nangtum nam longji labang ke. Jok ta namri pulo pupelo. Seta itum Karbi Anglong aron abang ke lahelo, isi abang ke lalo, labang ke ador 325 lata. Lapu ta 325. La India adet char, India aron ta 325. Karbi Anglong kachariji la election kapedoji abang aphan det abang ta 325. Lapen ke Karbi Anglong kachari aphan abang lale son thulelo, lata 445. Laso kitab dukan along pejor longle. Ha council alongsi dorkhasto pidamsi chunam dam nangji. Dorkhasto pipo jordunri latum aphan pukok lathe. Longledetji. Lason. BJP atum chomtha, dei, expire a date ason kedamtang he. Ason kedamtang a medicine injection nangpirlo. Arloso aphan pilo, pinso aphan pilo. Jumime junono, pinang an chethan lo lahai. A vaccine kipi. Ahok lagi, kipi chilo. Non paralyze ke lo. Hala oso kipi lo, chipi lo, oso lahai, kipi lo, chethan lo. Di, lake BJP atum si klemchot. BJP atum aphan kapinhak komatlo, pulote ada la sar kitab do la. Sar kitab do. Nangli pinang aphan ko nangli o di sar laso abang. BJP RSS abang jenta lo. Inglo ma soto ma. Ason kedamtang a BJP pum si. Oso pavi nangpo lapen aphai baju nangpo, pachi nangpo. RSS ma kevang do. Jasemet inglo oso pa. Lake Karbi Honghari, Karbi Christian, Karbi Arong Indian Dhorom, Karbi Musulman, Karbi Hindu, Karbi inglo oso inglo. Laso aphan si bang lake. Lapen. Lapen. Hey, kato boleh deh, sabi deh. Lapen, lalo. Lapen isi tu. Karbi Anglong song throk atum aphan. BJP atum ha Delhi ponlo dei. Delhi ponsi accord pachetoklo, monsam apharman aphan. Accord pachetok. Halabangso accord pachetok lake song throk atum aning kehang vek kali. Dei. Alangtum amethang Bihari, Bongali, Nepali, Hangta nangkachongme akhei atum hadak si kepek nang. Ahok ta kali nang. Seta la BJP non council kachari, Team Karbi non CM Tuliram Ronghang dak Richard Tokbi atum aning kehang abang ke, ajat non dak akhei aphan si kepek ini. Lahelo. Dei. Duarbagori a-MAC jongsi aning hanghe bang akhei aphan si kepek nang dei. Pu nelitum sitame lake, ni ke te. Kalau nelitum lake. Rat atum along pen nelitum kenangji kopilo? Rat atum along pen nelitum kenangji kopilo? Lapen nanglitum nelitum along pen kopilo kelong ke? Labang hapek la dar. Aphrang India Hemprek kehang ahut, India Hemprek kehang ahut, Subhash Chandra Bose abang pulo, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Nanglitum neliphan, nangli vi, nangli vi, nangli thik nangsi pinon, nanglitum aphan neli nangpajokpo pusi. Ti, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Lasonsi pu ke dei, halaso nangkachesong lapu-anlo, akesung, ivi ithik nangsi chesong nangkok. Lasi rat aphan kehang ke nangtum vi thik pen nangchesong dunnon, nanglitum aphan ne areng kelok, British atum pen nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose ke pulo. Pini arni, APHLC asong nelitum aphan avi athik nangkehang kali. Vi thik si pidun nang nangkehang kali. Akhi adat sok sang, abui abui apidunnon, tangka mahan apidunnon pu nangkehang kali. Ason topek thang nang ne, akenang ke somet. La nang dero dem na choklo. Lasi neli kemang ke Karbi arat atum inglong atum la nang dero dem na un-e ma. Jo konat ne bang avi athik kehang, konsi bang det along isi pajok. Nelitum ke avi athik hanghe. La nang dero dem na chok. Mo election arni, pini APHLC asong aphan thangnat atum thekthedetlo, neli ke det along ke apharman ke la neli vote tak an ke ne det along thekpo APHLC asong aphan. La na chok. La na ke det along theklo putangte, Karbi Anglong arat aphan ke nelitum pajok pegi. Labang ke, nangtum kelongji ason lahelo, nelitum asong pen ke. Lahelo. Lapen, komatne, det along neli pajok ke, alam thepiklang, joklotlo, joklotlo, putangte kopi pilo long ke. Labang ke non det along nelitum sungkrung pathik pi ponlo, sungkrung pu abang ke nangli langnon. Boreng abasai, council sakori putangte ladak ke, pharo isi a-post, pharo isi a-post langlo putangte, phokep abang ke ha Guwahati, Nagaon, Hojai ason aphan phokep pidet ansi, Karbi atum aphan nangli lang. Business, chojor cholang pu ke nangli langdam paino ha Diphu hithi, Dongkamukam hithi, Jengkha hithi, Phelangpi hithi, pu, Dolamara hithi, pirthe konama Karbi Anglong ahithi kedo-an ke Karbi Karbangso inglong atum hithi pu-an dakpo, akulat pu-an dakpo. Pulote business along ta ave, sakori along ta ave, business along ta ave, contract rangpo. Contract rang nangli crore bili crore, crore. Botor Teron arong, Dolamara, daksi pini meeting dolo lapen ke APHLC atum, Duarbagori ta non ke ingtang bomlo, ingtang olo lapen ke pini, Congress pen loksi bang 14 nangjoin dun lapen BJP pen inut nangjoin dun. Lapen ke ason nangjoin dun ojilang pusi nelitum pini birta lo. Pini nangdun un-e ason abang ke eson abang halapu BJP atum, job card keron pu pipi lo ne nangpedo masi ajahak atum nangdundedet pusi pu seta alanglitum anta, job card le endun seta, jat le endun seta, ration card le endun seta, hemso le endun seta, paikhana le endun seta, kadokave ta BJP la det longri kep kachojor atum aphan ke chethan aling seta vote thu ke pipelo pusi monit atum non ke chechak thiplo. Lapen APHLC aphansi pilappo pusi nelitum bethe ta karjulong rong bethe ta. Lahelo. Tangte sir pini ladak Congress pen nangkejon dun lapen BJP nangkejon dun ke aning aklong mes. Aning aklong pen nelitum ke poisa ke pira kevan kalidet ke. Aning aklong pensi bang nangkedunlo, nangkedun un-e atum dolang, nelitum gari ke, bus gari pine ketoi un-e pusi nangdundedet lo he. Lapen pini kachingvai lalo, netum ning kedokde abang ke hala Prime Minister Modi akehai vangji pulo mo 28 arni, seta Karbi Anglong si vangji pu, seta nang-isunji ke ha Uttar Borbil, Bongali atum adim. Alanglitum Karbi adet cherai thiplo mati. Bongali atum hadak. Lake VGR, PGR alongle. Alanglitum aphan eviction nangji apotlo. Seta eviction sedetsi non ke Prime Minister hadaksi nang-isun thuji pu. Anke non kheti keklem apor. Haladaksi nangpachethangpo lake la longri kep keche atum aphan kachojor an ke kapithir thuji abang ke. Lapen hala Uttar Borbil Rongkut bethe Rongkut pu ke nanglitum anta chinilo lake Karbi alam pina. Haladak anta non ke Bongali atumsi dothiplo, Bangladesh pen kevang Bongali Hindu atumsi, lapen halatum arajdhani asonsi kapinchongpo pu alamsi alam keklang non ke. Karbi atum lasi haladak kedunlo te lake la Karbi adet Bongali aphan kachojor ke kachedondun cheplangdetpo. Lasi kedunde si kemebot haladak pusonsi netum matha. Sir, tangte, dak nanglitum la alangliphan lo pu ticket ke nelitum non amat ke, kejong ke alangli Mondol Sing Ingti lahenlo. Alanglisi akam ta klembomlo, alanglisi kethurdunji angring dolo. Ahok ahak si nanglitum kejong. Oi, kalanglo. Chorolo sir. Jangmipo niphai 8 arni porphai 12 ra chitim apor malom Diphu Police Station keparlo Recreation Park adung 5 Miles along ingdeng 9 lo charli Birti Ronghangpi school kedun pen hem kachevangbom apor ahut Birla Diphu anat pen kevangbom kepaprap thektik Apache abike AS09B 8485 Birti Ronghangpi aphan patongphitlo. Bike kevek lapen kachethapdun banghini lapen Birti Ronghangpi atum aphan tongsekot pen Diphu Medical College Hospital an ponlo. Bonta kopai kelangno pen Birti Ronghangpi hospital kele apor ahut achethe avedetlo. Birti Ronghangpi ha Imu English High School alongsi ingdeng 9 lo charlidunbom. Asarbura amen Dokpo Ronghang, alangli lo kacharliji aphan 5 Miles Rongbang Timung arong adon arap ahem kedo pensi school dunbom pusi chinidun. Birti Ronghangpi arong binong ke Hamren Nok Terang arong pusi police atum nangpachinidun. Police atum ta amethang asai cheklemsi bike vek bang Moses Bongrung arta 19 lapen bike kachethapdun Gobin Teron arta 19 banghini aphan ta aron ateng pen kangsaiji aphan nep ingnang cheklo. Kachingnang chek banghini ta Taralangso asor pusi police atum pangthekpon. Diphu pen Surajit Shetty, TK News. আপোনাৰ নাম কি? মোৰ নামটো ৰূপচন্দ ৰংহাং। ক'ত থাকে? হামৰেণ, আমাৰ নকটেৰাং আছিলে। এই আজি যে যিটো এক্সিডেণ্ট হ'ল, দুৰ্ঘটনা হ'ল, আপোনাৰ কি হয়? মোৰ দাদাৰ ছোৱালী হয়। আপোনাৰ ভাতিজীৰ ছোৱালী? হয়। এই কেনেকে হ'ল এক্সিডেণ্টটো, কেনেকে গম পালে আপুনি? এইটো, কি আছে, স্কুলৰ পৰা অহা সময়ত, স্কুল ছুটি হোৱাৰ পিছত ঘৰত যোৱা সময়তে এইটো ক'ৰ পৰা ল'ৰা দুজনী আহিছিলে, আপাচি গাড়ীৰ পৰা আহি তাক খুন্দাই মাৰি কিনি স্কুলত গৈ আছিলে? এই ঘৰত গৈ আছিলে? ঘৰত গৈ আছে। কোন ক্লাছত পঢ়ে? ক্লাছ 9ত। ক্লাছ 9ত পঢ়ে। এই হাইমু স্কুল বুলি আছে। কোন জেগা, কোন জেগা এইটো? এই 5 মাইলৰ ওচৰত। 5 মাইলৰ ওচৰত। আপোনালোকে এতিয়া হামৰেণৰ পৰা চবেই আহি পাইছে? হয়, আহি পাইছে। ডাইৰেক্ট কিমান 12 বাজিমান ফোন পাইছে আৰু, এনেকে এক্সিডেণ্ট হৈছে, আমাৰ দাদাৰ ছোৱালী এনেকে এক্সিডেণ্ট হৈছে বুলি ডাইৰেক্ট ফোন পাই কিনি ডাইৰেক্ট আহি গ'লোঁ আৰু আমি গাড়ী ৰিয়াক কৰি কিনি। হয়, হস্পিটেল মৰিলে নে জেগাত মৰিলে? জেগাতে মৰিলে আৰু। জেগাত মৰিলে। এতিয়া আপোনালোকে কেছ দিছেনে? অ, কেছ দিছে। কেছ দিছে? ঠিক আছে। নাই। দিছে। কেছ দিছে না? অলৰেডি।